Инньэлээх сап курдук батысыһан биир санаа, биир тыын, биир өй буолан удьуордарын уус хаана тардан Мандар саха ыала бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Хаҥалас улууһун Дьөппөн нэһилиэгин олохтоохторо Чия уонна Ньургун Александровтар үтүө киһинэн. Хас да сыллааҕыта Россияҕа дьиэ кэргэн сылыгар күрэх буолан турардаах дии. Онно ювелирное прикладное искусство үгэстэрин үйэтитиигэ үлэҕит иһин Династия диэн номинацияҕа лауреат үрдүк аатын ылбыккыт Россия дьиэ кэргэнэ диэн. Ону хас да сылаастар баччааҥы ылла биһи наһаа үчүгэйдик киэн тутта саныыбыт. Ону дьиктитэ диэн эһи уһанар дьоҥҥо икки өттүгүтүттэн удьуоргутугар уус дьоннор бааллар эбит дии. Оннук. Оннук аха. Икки өттүбүтүттэн уус уонна оттон уус эрэ буолбатах ырыаһыттар да бааллар, тойуксуттар да бааллар, олоҥхоһуттар да бааллар, оһуокайдьыттар да бааллар. Уус-ураннаан күөх харыйаны көрөн туран алгыс тылын эттэхтэрин токойдара хагдарыйар дылы этэргэ дылы күүстээх тыллаах дьоннор эмиэ бааллар эбит. Мен холобура кыра эрдэхпиттэн истэр эрэ аатым аҕам буоллаҕа дии. Александров Петр Николаевич Бүөккэ Уус. Хомойуох иһин 79 сыллаах биһиги кэбититтэн баран хаалбыта. Хака дууһатын оҥоһукка киллэрэ сатыыр этэ кини. Библиотекаҕа элбэхтик сылдьар эбит, литература бөҕөтүн хасыһан ааҕар эбит, былыргы ньымалар хайдахтарын, ону отто кинини үксэ ол били сөргүтээһин им буола сороҕо онтон бэйэтэ сахаларга суох билигин канон быһыытынан биллэр Канон быһыытынан биллэрбит оттон табабыт. Кыталык. Кыталык. Сардаана ити билин киһи барыта оҥорон хайыылар, кэтэллэр. Ити бу саха көмүһүгэр бу Петр Николаевич Александров Бөккө уус кини оҥорбута бастакыннан. Ол ону дьэ тарҕанан үтүктэн саха барыта оҥорор буолбут. Бэйэтин көрүүтүнэн үйэлээх буоллун диэн арыы кэтирэтин халыҥатан маннык кэлэн эминньэх халыбырыыр сиринэн чуут халыҥыыр курдук гына маннык туруору халыҥ гына моделлаан оҥорор барытын хуоттаан учуоттаан оҥорор. Уонна салгыытын бу Ксенофонт Дмитриевич Уткин Нүһүлгэн аҕам кэриэһигэр көмүс күлүмнээх көмүс күлүмэ удьуор уус Александровтар диэн биһиги дьиэ кэргэн туһунан бу аҕам кэриэһигэр кинигэ суруйан бүтэрбитэ. 2011 сыллаахха бэчээттэнэн таххыбыта. Уопсайынан Ксенофонт Дмитриевич биһи дьиэ кэргэҥҥэ бу аҕатыттан саҕалаан духовнай аҕабыт этэ. Ол аата кини, кини эппитинэн сүбэтэ-амата биһиэхэ хаама улахан оруолу ылар этэ. Аҕатыгар бастаан духовнай аҕа табаарыс киһи быһыытынан, убай киһи быһыытынан, онтон биһигитини көрөр-истэр, сүбэлиир-амалыыр буолбута. Э, арба кэпсээри. Ксенофонт Дмитриевич балта Татьяна Дмитриевналыын хайдах тугу оҥорбуттар этэй? Ол Татьяна Дмитриевна кэпсиир буоллаа. Ксенофонт Дмитриевич Уткин кэпсиир буоллаа диэбит. Убайбыт. Арай быраатым кэллэ диир. Мына дьоллай маннык оҥоруохпутун баҕарабыт. Авиасаня диэни оҥоруохпутун баҕарабыт диэн тыл быктарбыт арай. Арай буоллаҕына арай туох биир үтүө кэм матассыыкыл да туох да үтэн хаалбыт. Онно онно ол кинилэргэ это дии санаабытым кинилэр санааларыгар туох эбит ол Матассыыкыл моторунан авиасаня оҥорон бараннар ол дьэ авиасанянан сылдьыахпыт диэн толкуйдаахтар эбит. Былыргы дьоннор Ону дьэ оҥороору ол чертеж игин бөҕөтүн оҥоро сылдьыбыттар эбит. Боруобалаабыттар да оҥорбуттар да? Саварочнай иин үлэтин тимирдэрин иин барытын булбуттар быһыылаах дьэ. Сүүрбүт тонкайдара. Хайаабыт эбитэ буолла. Сүүрдэн. Онтон ийэм буоллаҕына Канаева Федора Васильевна үөрэҕирии туйгуна манна оскуолаҕа үйэтин тухары библиотекарынан уонна учууталынан үлэлээбитэ. Оттон ийэм өттүнэн бары талааннаахтар. Эдьиийдэрим, таайдарым бары уруһуйдьуттар да мас уустара. Вот таайым Куола Сардаана фабрика үлэлээбитэ. Тимиртэн хас сааска уһанан? Оттон мин тимиртэн там тыыппытым элбэх буолла. Холобура, маамам муоһун бастаан тутарым ол 9 саастаахпар. Онтон тарбахпын быста-быста биир кып-кыччыы маһынан быһычча оҥорбутум. Эмиэ ол аҕыстаах бар дуу, хастаах бар дуу. Аха быһаҕынан тарбаҕым төбөтүн лэппийэ сыһа-сыһабын быста-быстабын кып-кыччыы дьөссө кыыннаах айын онтукай кыыныгар киири быһах оҥорбут. Аны хааным барарын тохтотаарыбын дьөссө маннык хабынан ыга тарда тардабын. Итини оҕойум бэ. Сахаларга үксүлэригэр уһанар, иистэнэр дьоннордоохторо буолуо. Мин даҕаны оттон төрөппүттэрбэр, төрүттэрбэр уһанар, иистэнэр дьоннор элбэхтэр. Оттон мин ийэм Архипова Анна Андреевна диэн этэ. Ийэм өттүнэн удьуор уустар даҕаны, иистэнньэҥнэр даҕаны араас идэлээх ийэ олоҥхоһуттар, тойуксуттар, оһуокайдьыттар, ойуун да баар эбит, удаҕаннар да бааллар эбит. Көмүс оттон аҕатын өттүнэн Архипов Андрей Иванович диэн эһэлиэхпин ийэм аҕата кини өттүнэн маас, көмүс, тимир уустара бааллар. Эн ийэн быйаха тигэн хаалларбыт наһаа үчүгэй таҥаһа дии, анаан-минээн. Аа, бу анаан-манаан миэхэ тигэн хаалларбыта бу ийэбин кэрэстээн кэтэн кэллим. Ийэм бу аҕыйах торутааҕыта бу күн сириттэн туораабыта, 86 сааһыгар барбыта. Там бэйэтэ этэринэн мин эбээм сааһыгар тиийиэхтээхпин диир этэ. Уруу туруккуттан. Эбээм 86-тыгар барбыта диэбитэ. Ийэтэ эрдэ өлбүт, 1904 иһин кыһыллаахха сэлликтэн. Сэрии кэмигэр онон кини ийэм онно аҕыс саастаах буолла. Дьону ийэм миигин көрбөтөҕө чэ эдэр сааһын биэрбит буолуохтаах, онон эбээм сааһыгар тиийиэм диэн Уһун үйэлэнэн. Олох эдэр эрдэҕиттэн инньэ диир этим. Мин ону өйдүүбүн кыра оҕордохпуттан. Эбээм сааһыгар тиийиэхтээхпин, ол аата 16-та дии. Аны ол 86-тыгар тиийбитэ, ол били удьуордарыгар уус тыллаах, хомоҕой тыллаах дьоннор баар буоланнар, кини эмиэ олус уус-уран тыллаах этэ, устурууну хомоҕолуур этэ, бэйэтэ хоһоон айар этэ, хас тарыалаах этэ, чабырҕахтары суруйар этэ, оһуокайдьыт. Это бу Уонна титирээккэ хурунан испитэ баар, ону буоллаҕына Сотору кэминэн таһаарыахпытын наада. Урут этэн көрбүппүт, кинигэҕин бэчээттэтэбит дуо диэбиппитигэр, чэ бардахпына таһаттараарыҥ диэбит. Кэмэ кэлэ илик Аа, кэмэ кэлэ илик диэбитэ, мин бардахпына бэйэҕит таһаттараарыҥ диэбит. Ону сотору кэминэн оннук диэн баҕа санаалаахпыт. Ийэм кэриэһигэр ол кинигэтин оттон дьоҥҥо таһаарбыт киһи дьоҥҥо сэргэҕэ билиһиннэрэн кини айар туоҕун творчествотын билиһиннэрбит киирбит. Олус үчүгэй уус-уран тыллаах. Аны киһи маннык кулгаар олус минньигэстик уонна дууһатыгар наһаа чараастык киирэр, дьарылаан киирэр үчүгэй баай тыллаах. Хоһооннор, ырыалар киһи астынар. Чиийэ диэн наһаа дьиктаат дии. Чиийэ диэн бу ким ийэн ааттаабыта да эйигин? Ийэм өссө ыал буола илигинэ кэргэн таххын иннинэ ханаабыт. Кини хойут ыал буолбута. Отутун лаппа ааһан баран. Ону урут били хэбэски хаҕана киинэ наһаа элбэх кэлэр этэ дии. Кулуупка Кулуупка ха кии бөҕөтө тоҕусталар ону киинэҕэ дьибит биир киинэҕэ дьибит онно арай главная героиня сүрүн оруолу толорооччу Чиэ диэн ааттаах эбит. Ону сөбүлүү истэн кээспит. Уонна дьэ мин ыал буолан кыыс оҕолоннохпуна Чиэ диэн ааттыым диэбит. Бу санаатахха баҕар корейскай киинэ буолуо. Ону бу хойукка онтон ыал буолар уонна аатын умнан кэбиһэр. Ким диэн ааттыахтааҕын. Ону буолла убайдардаах буолла дии, ону этэллэр үһү. Ийэҥ аатын биэр диэбиттэр. Ийэм ийэтин аата Мааппа диэн буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына убайым эһэм аатынан Өндүрэй диэн. Ону буолла этэр чэ хайдах мин оҕолорум куруук бокуонньук аатын ылыахтарай диэбит. Мин бэйэм Ханаабыт аттаах этим, туккан тукабын өйдүөхпүн наада. Хаһаас аттаахпын диэбит. Ол үс үс ый курдук ыппыт үһүбүнэ. Үс ый аата суох. Аата суох. Өйдөөн быстыбатах Өйдөөн быстыбатах, онтон дьэ өйдөөн баран дьөппөн хэбиэтигэр баран хайыыр. Хуруйтарар буоллаа дии. Ону суолтатын билбэт этибит. Ону хойукка билбэппин, онтон студенны сылдьан биир преподавателим эппитэ. Тух диэбитэ. Аатын хуолтатын билэҕин дуо диэбитэ. Һуох билиэхпин наһаа баҕарабын диэбитим. Аны буоллаҕына туох диэбитэ эн Майан Рид кинигэтин буллан ах диэбитэ. Кини Майан Рид индейстэр туһунан суруйар этэ дии. Ол онно туох астыктар астыктар туһунан суруйбут кинигэтэ бар, ол кинигэни бул диэбитэ, ол онно били астыктар эмиэ биһи курдук итэҕэллэхтэр дии, элбэх айыылардаахтар, ону биир айыыларын аата Чие диэн. Глаза богини. Онтон таҥараларын аата. Харыстыыр. Харыстыыр. Бохолор баһахаларга иэхсит айыһыт диэбит курдук. Ону туох тылбааһа буоллаҕына таҥара хараҕа диэн. Таҥара хараҕа. Саха сирин үрдүнэн чие диэн ааттаах киһи диэн бука хэрэйдэххэ суоҕа буолуо. Иччи чие ааттаах. Ону Ньургун бу бастаан чие диэн аатым сугуппута дуу, бэйэтим сугуппута. Хайда билсибиккити? Отто хэп аатын эппит анына хандара. Ханна билсибиккити? Улаханнык ааҕайбатаам тоҕор. Улаханнык ааҕайбатаам. Аатын истим баранна. А, очень приятно Ханна билсибиккити хаһан? Ото тоҕоһону сылларга этэргэ дылы хүүрэ көтөһүлдэн оккулла кэлэ бара сылдьан билсэн аастахпыт. Ото бастаан ыраахтан билсэр этибит оттон чугаһаатахпыт этэргэ дылы. Улахан олохтордоохпут. Ура улахан. Номно онноор ол кырабыт армияттан кэлбитэ. Икки Санкт-Петербурга иккис курска үөрэнэ сылдьар. Улахан уолбут армияҕа эмиэ улуспалаан уже устудьуоннаан бүтэн үлэһит киһи буола сылдьар. Билигин иккис үрдүк үөрэҕэ үөрэнэ сылдьар. Кыра уол туйах хатарааччы буолуон буолуохтаах. Аатырбыт Карл Фаберже аатынан художественно-профессиональнай лицейгэ үөрэнэр. Бүтэрдэҕинэ көмүс ууһа буолар. Туйахпытын хатар. Тиийэ дьахтар киһиэхэ бойобуой соҕус киһи эбиккин дии. Булт буоллун, муус лааһына буоллун, бу кэргэҥҥин кытта олох батыһа сылдьар эбиккин дии. Аа, ото ийэм бииргэ төрөөбүт бииргэ төрөөбүт сэттэлэр, кини соҕотох кыыс барыта уолаттар. Аны ийэтэ били өрдө эрдэ өлөн хаалан аҕата ииппит. Онон эр киһилии иитиилээх. Уонна убайдара, бырааттара били эр дьон быыһыгар улааппыт буолан кини эр дьону олох үрдүктүк өрө тутар этэ. Эр киһи эмиэ киһи диир этэ куруук. Кини эмиэ киһи, кини эмиэ сылайар. Онон буоллаҕына аҕабар куруук көмөлөһө сылдьааччы, илии-атах буолар көрөн турбат этэ. Мин ону көрөн улааттаҕым дии. Ити Ньургун аҕатын көрөн, аймахтарын көрөн, били оҕо улахан киһини үтүктэр дии. Мин эмиэ ону көрөр буоллаҕым дии. Ол иһин бэйэм дьиэ кэргэммэр эмиэ бэйэм билин кэргэним уонна икки уолаттарбыт. Онон эмиэ соҕотох дьахтар. Эмиэ эмиэ эр дьон быыһыгар. Эмиэ эр дьон быыһыгар онон интириэһим барыта эр киһи киэн. Били туох массыына буоллун, хара үлэ буоллун, дьиэ биһиэхэ эр киһи уонна дьахтар үлэтэ диэн араарбаппыт. Барытыгар ким ким хололооҕунан. Холобура, ийэбит, маамабыт дьиэ холото суох буоллаҕына, мин ас астыыбын, дьиэ хомуйуохпун сөп, таҥас сууйуохпун сөп. Ото таҥаска уопсайынан таҥаһы баас иккиэн көмөлөөччүбүт. Онтон буоллаҕына Барытыгар бииргэ хайыыбыт. Мин уһанар олох быыһа суох уһанар кэммэр туох баарбын барытын чиийэ оҥорон. Онон буолла били көрөн турбаппын урут оттоһор да этим от тохсобун мунньабыт даҕаны саһааҥҥа да тахсыһабын муус талыыта буоллун онно эдьиийим ийэм бииргэ төрөөбүт убайдара ити кадровай булчуттар Кадровай булчуттар уонна балыксыт. Олох балык диэн баран муннукка ытаабыт тайдаах этим. Күн өрүү-өрүү балыктыы барар этэ. Онтон тайдарым буолла тыаттан киирбэт булчуттар буолла дии. Ол иһин иһин биир хааммар баар буоллаҕа дии. Онтукам иһин биир тардара буолла. Ол иһин бастаан аҕам буоллаҕына орто сааһыт этэ. Били Аны булка ин илдьэ сылдьыбатах буолла. Биһини илдьэ сылдьыбата үөрэппэтэх буоллахпыт дии булка сылдьарга. Хайда эрин тириэм суох курдук отонтон Ньургунна ыныа буолан баран ол барсыстым бастаан доҕор буолаар этим. Тохто. Онно хайыыбыт арай. Мин били кыра эрдэхпиттэн удочка таайдарым эккирэтэ таайдарбын батыһа сылдьан ол саалаан илим үтэн иҥин улааппыт киһи буоллум. Сайын буолла эбээт бултуохха балыктыахха наада дьэ. Ону ону онтукайбын суохтааммын олохтоох аас түүрбэр баттатар буолан киирэн бардым онтукайбын. Түүрбэр ыалыһардыыбын иҥинниибин чэ. Онтон оннук тиийэ истэ сатаатаан баран кимтэн эрэ тыы улассыахха баар эбит. Сосеттарбытыттан баран тыы уларыстыбыт. Ол хаҕана тыыбыт суох бэйэбит. Тыыбыт суох эрэһиинэ баат улассаммыт да илим үтэр бардыбыт да. Онно үрэх дьоппоҥҥо олоробут уже. Үрэх оҥор бардыбыт, үрэх оҥор онно учугуй баай күөл баар диэбиттэр ол күөлгэ тиийдибит. Онон тубут күһүөрү оҕус буолан биэрдэ, халлааммыт хараҥарар эбит. Хиккилэ курдук биир да тыл уу олох ньым курдук олох чуп-чуумпу уонна уу сиэккилэ курдук. Халгын хамсаабат. Ууну көрөҕүн эрэ халлааны көрөҕүн иһин биир. Ону тиийэ бастаан ол онно киирэригэр олохтоох Тыттан тутуһан баран олорор анна. Хамсаабат. Хамсаабат. Тыынар тыыммат. Билигин билигин баллаан баста халлар онтон. Үөрэнэн үөрэнэн билигин эрдиибин быдьаабыта бастаан. А мин эрдэн көрөбүн диэбитэ. Дьэ оннук. Эрдэн бара турда да уонна. Билигин олох мин капитаммын киһим матрос. Ол талааҕа көрөҕүн диибин онно. Аха көрөбүн диир чаннабар диэбит. Мин илим Чия саанын тугуна дөрбүтүн да булт. Сааннын да. Аны тааччыбыт, кустааччыбыт. Кус өрөччүгүн. Кусук мантан күөрэтэр. Урут оскуолаҕа дьэн биһаҕына НВП диэн баарта дьэн начальная военная подготовка. Ол онно бээ оскуолаҕа дьэммин тохсуска да онуска да дьэн били армия күнүгэр викторина буолар сборка разборка автомата Калашникова онно бастакы место буолбутум. Уонна тииргэ сылдьаммыт ытыалыыр этибит. Бу кыыс барытыгар бастакы. Асанката бэйс тугу барыта бастакы ытыыга ытыыга бастакы. Любой эйгэ киирдэ тусту барыта ылычып. Ситэрэн хоторон тиһэҕэр тиэрдэн диэ. Тиһэҕэр тиэрдэн. Эһиги дьиэ кэргэҥҥэ Дьахтары уопсайынан моой дииллэр, эр киһини төбө дииллэр. Хайаҕа турдук баһыйар быһылааҕый? Биһиэхэ аан бастакы тыл аҕабытыгар Ньургуҥҥа кини эппитинэн барыта. Баҕар буоллаҕына туох били дьахтар киһи элбэх эмоциялаах буоллаҕа дии. Элбэҕи хаҥараан хаҥараан ол гынан баран хим биир последний кэнники тыл хим биир Кэргэҥҥэр аҕабытыт тыла главное буолар, сүрүн буолар. Индивидуальный предприниматель, урбаанньыт буоллаҕым дии. Бастаан оттон мин урбаанньыт буолбутум. Ити тэрилтэҕэ урут үлэлии сылдьыбытым, ону тэрилтэ эбэтэ бэйэҥ билэҕин. Сарсыарда хаста эрэ чааска кэлэҕин, киэһэ хаска эрэ бүтэҕин дии. Дьиэҕэр ыалдьыт курдук сылдьаҕын. Аны буоллаҕына, дьахтар киһи ыалдьыт курдук сылдьара оччото суох эбит. Эр киһи холобур Ньургун ухана олорор буоллаҕа дии. Өрүү дьиэҕэ баар. Өрүү дьиэҕэ баар. Аны эр киһи оттон бэйэтин дьаалатынан бэйэтин дьыалата элбэх өйдүү ханыыр ыыра киэҥ буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына Ону сөбүлээбэт буолан Ньургун мөҕүттэр буолбута. Эн миигин да хозяин оҥордуҥ диир. Эн наар үлэҕэр сылдьаҕын? Мин наар үлэбэр сылдьабын. Кини буоллаҕына Өрүү дьиэтигэр баар. Өрүү дьиэтигэр баар. Ол уһанарын таһынан аны ас астыан наада, оҕолору көрүөн наада. Ин онтон Оччолорго оҕолор кыралар. Аха кыралар ону сөбүлээбэт буолан миэхэ били этэр буолла улаханнык кыыһырбат просто маннык намектуур. Эн миигин да хозяин оҥордуҥ диэн. Онто сыппах быһаҕынан онтуката аллаҕа диэти этиллибин курдук. Онтон эр киһиттэн хайааммын ылынаммын миэхэ дьиэ кэргэним ордук буолсу диэммин мин ол тэрилтэттэн уурайдаҕым дии. Уонна бэйэп бэйэбитигэр чаһдьиһикпит диэн урбаанньыт буоларга сананаммын налоговайга тахсаммын учуокка тураммын ото урбаанньыт буолбуппут. Бастаан туохтары кытта кэпсэппиппит. Ити Якут золото диэн баар дии. Ол олору кытта ол хаҕана Тарас Гаврильевич Десяткин тыыннаах аты. Ону кинигэ киирэммит, приемҥа киирэн кэпсэтэммит, сэлии муоһунан, мааман муоһунан сувенир оҥорор, оҥорон туттарыахпыт диэн кэпсэтэммит. Бастаан урбааммытын онто хаҕалаһыппыт, онтон бэйэбит били хыыйа сылдьаммыт, ити 2000 сыллар хаҕаланыыларыгар урбаан министерствота наһаа үчүгүйдүк үлэлиирдэ, олох ярмарка бөҕөтүн ыыталлар этэ. Өссө ол онно кыттыыҥ босхо им буолар этэ ол хаҕана. Ол кинилэр ыытар ярмаркаларыгар куруук кыттар кыттаммыт маннык уопутуран уже били тугунан уһаныахтаахпытын нууччалыы эттэххэ нишабытын уже буллахпыт дии. Бастаан тахта туруут ити тирэх буоллаҕа дии. Тирэх буолан. Кыра да наата дьигинэ. Ити нулевой диэххэ нууччалыахха буолла. Нулевой сылларга СПП, Центр поддержки предпринимателей күүскэ үлэлиир этэ. Ол онно ити успейдаан тирэх турбут дьоннор билигин күүскэ үлэлии сылдьаллар. Тимири туттаҕыт, туоһунан, тириинэн, ол барын туттаҕыт быһылаах дии. Араас хайысханан. Араас хайысхабыт киэҥ. Бу холобура Бу өтүйэннэн өтүйэннэн материалга ууран ойуу түһэр. Ойуу түһэрэр. Штампа. Бу баллаана сахалыы оһуордар булла. Ийэ көҕүөр, бүөр, сүрэх, бес харах, харахтар, үс муннуктар. Бастаан аҕыйах. Бастаан олох сүрдээх аҕыйах кыралаан киирэр. Уһанар туосчуттар ити туоһунан уһанааччы, иһит билитигээччи. Эмээхиттэр, күтүлэр, боруобалаан көрөөччүлэр хайыыллар этэ, хакастыыллар этэ. Итэн кэтэн олорорун эмиэ буоллаҕа дии. Аха, бу эмиэ бу бу штампаннан ойу түһэрбитим. Түһэрбиппит уонна бу Марилканнан өҥнөөн биэрбит. Бу бартын бэйэҕит оһуорун мандарын бэйэҕит оҥорор буллахха чычыста барыта. Материалын хантан ылаҕытый? Материалын оттон бу буолталар анаан анаан бу хатарыылаах буолталар тон мээнэ дьэбинийбэт буолталар диэн атыылаһан Бу туох оһуордаан оҥоробут. Аа, бу оһуора мандара наһаа бу бутаххай дии. Маны бүтүннүүтүн кыһан оҥорор буллаан дии. Маны барытын кыһан хаһан оҥорор. Бу буоллаҕына туох парабонник диэн. Бу буоллаҕа били ураһа тигэллэр бытта туос ураһа. Ол тигээччилэр били мандар уус кинигэлээх дии моҕол ураһа диэн. Ол онно били моҕол ураһа бу дьөлөн бараннар иккэрдигэр били сүлүүдэ өҥнүүллэр. Кэрэ кэрэ көстүү оҥороллор. Бу тириигэ эмиэ бар. Сүлүүдэн аһан чөйдө. Тириини хотор да бу. Хотор? Бу тириини хотор. Тириигэ тоска. Бу хатарыылаах хатарыылаах тимир. Араас формалаах буоллаа Араас моһуоннаах аха. Бу били туос ураһа диэн мандар кинигэтин кинигэтигэр баар чертежтары көрөн бу оҥорбут туох пробойниктарым. Холобура, размердара эмиэ бу холобур кымырдаҕас. Бу түөрт халаалаах сибэкки, хэбирдэх, түөрт муннук, төгүрүк. Бу барыта анал анан размерынан оҥоһул чертеһунан оҥоһуллубут бу пробойник, быһах-куу пробойник инструмент буолар. Бу мандар кинигэтигэр баар чертеж размердарынан олох. Оҥоһуллубут. Оҥоннук оҥорор. Уонна хатарар. Онон үйэлээх ити өр барар. Арай холобура хакаастыахпын баҕардахпына мин маны буолбакка холобура мин атынна хакаастыыбын Ону холобура улартан биэрэхин сөп буоллаа дьи баҕалаах киһи тугуна. Аны киһи киһи араас дьи ону барар барсыбат ардыгар үлэҕэ тин хатаммат иһин дьоннор эмиэ баар буолааччы. На баар буолар. Ити тоҕо инник буолара буолуо э уонна Ити таҥас истэнньэҥнэр да эмиэ инньэ дииллэр. Холобура тигэ олордохторуна саптара быһытта буолар, туора ханнары тэпсэ турар буолар буоллаҕына кинилэр дьэ бу хаппырыыс дииллэр дуу, биитэр чэ тугу эрэ то хайдах эрэ дииллэр. Ону киһи майгытын уһана олордоххо биллэр. Баҕар буоллаҕына ол майгыта буолбакка эрээри баҕар доруобуйата да буолуон сөп холобура. Маннык Үчүгэй аһаҕас хырдык баай дьоннор акаастыыллар холобура. Ол гынан баран били тахсан испэт тоҕо дьэ. Дьонтон оҥорон-оҥорон дьэ ньоҕойдоһон оҥорбутун кэнниттэн дьэ сиппитин кэнниттэн ылан биэрэҕин. Ол өссө оҥоро сылдьаҥҥын онтун-мантан ыалдьан киирэн барар хайыы. Ону били бэйэҕинэн аһарааҕын дуу хайдах дуу. Онтон биэрбитин кэннэ үчүгэй баҕайы барар. Кинилэр да олохторо үчүгэй баҕайы буолар. Тупсар дииллэр. Тупсар, тупсар дииллэр. Оттон били туох диэн этэллэр дии? Кили холобур оҥоро олороҥҥун илииҥ сылааһын иҥэрэҕин диэн. Ол иһин оҥороргор тугу эмит оҥороргор это бары билиллэр уолу иистэннэҥнэр да ыалдьа олороннор ити уһанар айар дьоннор тугу даҕаны илиилэригэр ылбаттар. Эн туохха киһиэхэ оҥорор буоллаххына эн үчүгэй доруобуйалаах олороҥҥун оҥоруохтааххын. Оннук Да асчыттарга минник баар. Асчыттарга хайа баҕар эйгэҕин оннук. Ити Осанан хорох дьоннор баҕар утараллара буолуо. Ол оннук эйгэ суох эҥин диэн оннугу итэҕэйбэт буола сатыыр дьоннор бааллар гынан баран тоҕо эрэ оҕо сылдьаннар орох-орохтор туох эмэ дьикти көстөр көстүбэт эйгэни кыра да момеҥҥа окуллан ааспыт кэмнэрэ баар холобура. Эһи хайдах наардаһаҕыт үлэҕитин? Бу өрүү бииргэ алтыһа дьоннор. Оттон күннээҕи былаан күннээҕи былааны киһи тэллэххэ сытан оҥорор диэбиккэ дылы ардыгар сытаммыт токкуйдуубут ол били төбөбүтүн уура сытан оннук гыныахха наада маннык гыныахха наада диэн токкуйдаан киирэн бардыҥ да дьэ ол сарсыарда түөккэ дылы кэпсэтэ-кэпсэтэ сатаан иһэргэ дылы. Дьэ оннук былааны оҥордуҥ уонна дьэ ыһыл аҥаарын быһа ол былааны тутуһаатыгын дьаҕана. Ото үксүгэр буоллаҕына Ньургун уһанар буоллаа дии мин онно били условия оҥоро сатыыбын. Ол аата буоллаҕына дьиэбин уоппун көрөбүн, оһохпун оттобун. Оттон тыа иһигэр олорор дьон быһыытынан оһох оттуута, ас астааһына, килиэппитин бэйэбит оҥостобут. Ол ийэм үөрэҕэ эмиэ. Ийэм уруу туруккаттан били килиэп килиэби бэйэтэ астыыр. Нэһилиэкитигэр килиэби атылыыллар, ол үрдүнэн бэйэ Атылыыллар, ол гынан баран били кини уруу туруккаттан ол килиэп бэйэтэ Быдан бэйэтэ оҥорор, быдан минньигэс. Ол иһин килиэби бэйэбит оҥоробут. Духовкаҕа. Оһох, оһох. Оһох. Кирпиччэ оһох. Чоххо да. Кирпиччэ оһох. Аны тиэстэ мэһийиитэ. Били хаха лэппиэскэтэ баар дии. Ол курдук лиискэ. Ол ийэм барахсан наһаа да асчыт этэ. Оһох сылааһыгар ууран кэбиһэн. Оннук экономиялыыр да эбиккин. Барыстаах. Барыстаах. Маннык ылан хуоттаан көрдөххө килиэбинэн бу орто кээмэйдээх дьиэ кэргэн биир сыл туораары кыһыны этэ дуу. Биир сыл. Биир сылы туорууругар онно 4-6 тыһыынчаны барар эбит этэ. Аҥардас килиэпкэ. Аҥардас килиэпкэ диэн. Аҥардас килиэпкэ. Онто бурдугунан ыллаххына ити ол сумматтан үс төгүл Хох, үс төгүл буотах. Элбэх буолуна. Даже төрт төгүл. Холобура биһиги хэттэ тыһыынчаннан туорааппыт. Ол хэттэ тыһыынчаҕа бурдугу ылбыппыт. Дороһа. Ча дороһа уонна хаахарбыт. Ити биир сыллаах суоттааһынан буолла олох улаханнык барыһырбыккыт. Отут отучча тыһыынча курдугу Отучча тыһыынча курдугу. Ол экономиялаах дьиэ кэргэн бюджетыгар хаалар буол. Ол оннугар туттар малгын ылаҕын, расходнай материалгын ылаҕын. Урбаанньыт дьон барын суоттуу чоттуу дьалларын курдук, оннооҕор эһиги аскытын үргүтүн бүтүннүү бэйэҕин суоттаан Ото оннук суоттаатаххын эрэ. Ото этэргэ дылы бурха хаһаастаах диэбиккэ дылы. Били биһи маннык маҕаһыыҥҥа күн аайы һырыт да һырыт буолбаппыт. Этэргэ дылы оҥост килиэппитин бile хайын ардыгар үксүгэр маҕаһыынтан иһин алааччыбыт гынан баран ол били алаадьы лэппиэскэ буһарынабыт. Онтон кыһыҥҥы өттүгэр биһигини маҕаһыыҥҥа көрбөккүн. Онон дьөппөҥҥө хоро-хорохтор көспүттэр дуу дии. Эһиги манна баргытта диэн соһуйаллар, онно барбыт Ампаартан киллэрэн. Оһохпу буруолаабат да диигин. Ээ, дьиллэр. Эһиги туох дии? Ардыгар хылыйааччыт суохтаах, холобура, сен мөккүһэр түгэҥҥитигэр ким бастакынан тиийэн чэбээ тохтуохха диэччиний? Ото хайдах баар дьиэ кэргэҥҥэ иһин биир этиһэн да бурасен да даҕаны эйэлэһиэҥ даҕаны дии. Онтуката хайдах даҕаны биир да дьиэ кэргэн Притирка барбат буоллаҕын дии. Төрөөбүт ыйым хайыҥҥа онон игирэлэр диэн икки киһи диэн сылдьар дии. Ол иһин биллэн турар отто эмоциональнай биллэр булла. Эмоциональнай түҥнэри таҥнары Хайыбын Эмоциональнай баай гынан баран начаас аһарар. Ону мин билэбин. Бурайан туран баран начаас уоскуйар диye. Бурайан турар гынан баран начаас уоскуйар. Чэ бүттэ диибин. Айар куттаа дьон олус уустук буолааччы бу кинилэр олус уйаннар аһаҕастар. Ону тохтобул олох хатаан бу эппиккэ иэппэт олох туох да идея киирбэт түгэнин эһэ хайдах аһарынаҕыт? Айылҕа таххан икки чаас күүлэйдээн киирдиҥ даҕаны. Хаҥаттан Массыынабытыгар олоробут уонна айылҕа таххабыт. Ото тыаҕа олорорбут быһыытынан тыабыт чугас буоллаҕа дии. Тыа чугас. Өрүс чугас. Өрүс чугас. Күөл чугас. Эбэһээтинэ специально бу куоракка курдук ханнара ол уонча километры, сүүрбэччэ километры барбаккан бол. Чугас таххаҕын уонна ол айылҕаҕа таххаҥҥын били айылҕалыын алтыстыҥ даҕаны хайда эрэ чэптиигин, уоскуйаҕын. Ырааһыран киирэн. Ырааһыран киирэн уонна хаҥа күүс киирэн били айылҕаҕа хаха чугас буолла. Кыратык ол аҕыйах чаас хынньанныҥ да хэп буолар. Баран удочканнан дуу эбэтэр кыратык кус кэмигэр кустуугун хобо хоболуоххун да хэп. Аны сылдьаммыт эрэ маннык сири көрө сылдьабыт. Били оҥорор киһи маннык материалын атаҕын анныгар сытар диэбиккит. Бу кыыһы холобура хайыы өрүс кытыытыгар тиийдиҥ бүттэ кинини өрүс кытылынан ыытан кэбистиҥ даҕаны онно таас эриэхэбэй моһуоннаах дьикти туомет моһуоннаах тааһы көрдөөн киирэн барар сразу үүттээх таас хараабыл курдук моһуоннаах таас дьэ Парусник эҥин курдуктар эҥин булаттыыр этэ. Манна көрөҕүн олох яхта яхтатына. Таастан хартыыналаах этиэтти. А, ону оҥорор. Паннолар оҥорооччубут уопсайынан туохтан? Араас материал. Холор Харбиҥҥа баран стажировкаланан кэлбиппит. Икки тыһыынча сыллаахха. Хака эриттэн биэс мусчут буоламмыт, онно художественная фабрикаҕа. Ол онно баран туохха ол кинилэр ол били буйвол муоһунан хартыына оҥорорго үөрэннэхпит диэн биир эрэ көрүҥү үөрэммиппит. Ол гынан баран кинилэр ол фабрика оҥорор продукцията элбэх. Көтөр түүтүнэн эмиэ хайыылар. Биир миллион тонна сылга оҥорон биир сылга биир миллион тонна продукцияны оҥорон таһаараллар эбит. Кинилэр буолла ол буйвол муоһунан игин эрэ буотах. Мааман муоһун ылал оҥороллор. Ити араас нефрит тааһынан гранит, обсидиан таастан ону-маны оҥороллор. Ити кумахтан кумахтан, цементэн бетоннай конструкциялаах улахан пааматынньыктар игин оҥороллор эбит. Аны эһиги мээнэ олорбоккут бу брошюра таһаарбыккыт дии. Ити хайда дьоҥҥо анаммытый, сүбэлэр дуу, бэйэҕэ тускутунан дуу? Бу олох бу штампалары оҥорбуппут ыраатта диэбиппит Ол онтон это били дьон ыйыталлар хайдах түһэрэбитий, хайда оҥоробутуй диэн ол иһин иитэм иитэн иитэммит баҕаран баҕараммыт хаста сүүрбэччэ сыл баҕараммыт бу бу сылы быһа били тылын-өһүн чочуйан мастер-класс наада диэммит хаартыскаҕа түһэрэн бу боростуой дьоҥҥо аналлаах туос хастааныттан сүбэлэр сүбэ кинигэ сүбэ кинигэ бу туос хастааныттан аҕалаан бастакы Туоһу ханна, ханнык кэмҥэ, хайдах хастаныллара, аны хайдах ыраастаныллара, Ханнык инструмент ханнык инструмент наадатын, бу хайдах киэп нэмиэт оҥорору уонна дьэ бу самое главное бу штампаларынан хайдах ойуу түһэриитэ, онтон буоллаҕына Наһаа үчүгэй эбит дии. Онтон буоллаҕына бу морилка бу өҥнөммүтүн курдук хайдах өҥнүүргэ уонна бу фурнитура ханнык баары тарҕа бу фурнитуралаах буоларбыт бу эминньэҕэ эминньэҕэ халыбыраһын бу ол ону оҥоруу уонна бу сиэркилэ холобур бу тирииннэ тириигэ эмиэ түһэр. Көрүнэн ылыахха. Бу тириигэ эмиэ түһэр ол ону оҥоруута бу барыта бу брошюраҕа баар бу кинигэҕэ. Уонна ону таһынан туох туойга эмиэ түһэр. Бу кинигэни састахха тугу бартын булан ылыахха Аа булан ылыахха бу Ольга Борисова диэн мастар бар. Бу поли били хатар полимерный туой бар дии ол онно түһэрэн кини эмиэ арааһа барытын оҥорор эмиэ дьону үөрэтэр. Талааннаах киһи барыта талааннаах дииллэр дии ду. Эн ийэн ыллыырынан сиэттэрдим дуу хайдах дуу хайаҕатар наһаа ыллыыр этэ дии. Ньургун ыллыыр. Ньургун ыллыыр этэ да? Ньургун ыллыыр. Икки дьигинэ урут иккиэн ыллыыр этибит сиэттиһээддьэн. Билигин мен мин диэки көстөр көһөн көстөр көһөн барыта мин диэки. Кыратык. Ньургун ыллыыр. Оттон быйыл хааспыллаана туохха Качакаакка баран кытынныбыт. Аҕа айдаанына. Та бастаан Фестиваль да? Сыл аайы ыытыллар, манна үгэс буолбут ырыа күрэҕэ. Ырыа күрэҕэ. Руслан Романович Платонов диэн мелодист олоро сылдьыбыта Хачыкаат нэһилиэгэр, Хаҥалас улууһугар. Ол кини кэриэһигэр кини аатынан ол оҕолоро ырыа күрэҕин тэрийэллэр. Вот. Ол онно ыллаабыт ырыабын быһа тардан ыллыамна. Онно Аркадий Алексеев «Этимэ» диэн ырыатын. Этимэ үөһэ устарын, Этимэ сулустары хастарын, Этимиэхэ сүрэҕиҥ кистэлин, Эдэркээн саастарыҥ кистэлин. Оччоҕо мин кистэн сэрэнэн Одя кыратык долгуйабын баһылаах тылларбын умнан да ылабаччыбын. Чэ, ити миэнэ репертуарым курдук буолла. Чия уонна Ньургун бу биһэ кэлэн ылдьыттаабыкытыгар махтал уонна бука диэн оттон эһиги булааҥҥыт олох киэҥ балысханнаах олох дириҥээн иһэрэ буолуо утаппыттыы саҥаттан саҥаны сорунтан сонуну айа тута тураргытыгар баҕарабын. Махтал ыҥырбыккытыгар махтал ыалдьыттаппыккытыгар уонна бу эйиэхэ бэлэх быһыытынан. Махтал буолун ааһа. Манан сэһэн сирэ биэрии уочараттаах таһаарыыта түмүктэнэр биһигинниин биргэ буолун.